Rydych chi wedi cael dwy flynedd heriol iawn a phrofiad hollol wahanol I pan oeddwn i'n yr ysgol. Os ych chi dod at ddiwedd eich amser yn ysgol i'r coleg, mae'n debyg bod chi'n fwy gwydn a chryfach nag oeddwn i neu fy ffrindiau yr un oed â chi, a bydd cyfnodau yn y dyfodol pan bydd y gwydnwch hynny falle o werth I chi. Falle bod chi'n bryderus nawr am arholiadau neu asesiadau beth I wneud nesaf, ac yn poeni bod chi wedi colli gormod o ysgol neu goleg oherwydd Covid. Efallai bod chi'n poeni am effaith Covid ar eich addysg y flwyddyn nesaf. A'ch cefnogi chi yw fy mhrif blaenoriaethu fel Gweinidog y Gymraeg ac Addysg, a rwy wedi gwneud datganiadau heddi rwy'n gobeithio fydd o help. Rwy'n ni'n rhoi mwy o help I ysgolion a cholegau I roi mwy o amser addysgu ychwanegol I chi ac I helpu chi baratoi ar gyfer arholiadau. Drwy helpu eich athrawon a'ch darlithwyr gyda mwy o adnoddau i'ch helpu chi I adolygu. Ac os ych chi eisiau edrych ar opsiynau eraill, bydd help I chi yn benderfynu beth yw'n wneud nesaf. Naill ail sefyll neu mynd i'r goleg I astudio sgwrs gyda chi am yr hyn rydych chi am I wneud nesaf. Felly, ceisiwch mwynhau'r wyl, ond cofiwch fod cefnogaeth ar gael I chi hefyd. Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda.